الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وإما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Лакхе волча АллахӀа ший сийдола Къуръан чу халкъа белгалдаьд цо хьаде дезаш дола хӀама а, цо дита дезаш дола хӀама а, цун хьанал дар, цун хьарам дар а. Укх дунен чу йоаккхача хана, укх дунен чу ший вахар мишта нийсде деза, ахарте хьалха Ӏамал мишта кийчъе еза шийна, деррига хӀама белгалдаь а даь, деррига хӀама хьанийсдаь, вайна кхетам болча наькъа тӀа къаьгга хьахьоахадаьд лакхе волча АллахӀа. Лакхе волча АллахӀа иштта белгалдаьд: саг ше вахача хана саго лелае езаш йола оамал, цӀен юкъе лелае езаш йола оамал а, ший даьца а, ший наьнаца хила дезаш дола гӀулакх, ший фусам-нанаца хила дезаш дола гӀулакх, ший дезалаца хила дезаш дола гӀулакх, ший лоалахочунца, бусалба вежарашца, бусалба йижарашца царна цо лелае езаш йола оамал, гӀулакх лакхе волча АллахӀа Къуръан тӀа белгалдаьд. Лакхе волча Дала йоах Къуръан тӀа: АллахӀа кхел яьй хьона, лакхе волча АллахӀа декхар даь оттадаьд хьона. Ше воацаш кхы цхьаькха цхьаннена гӀулакх дергдоацаш хилар. Бакъо яа йолаш, гӀулакх де хьакъ долаш Даьла вац кхы АллахӀ воацар. АллахӀ воацачоа кхы гӀулакх де бакъо яц. Иштта лакхе волча АллахӀа белгалдаьд, иштта лакхе волча АллахӀа декхар а даь, фарз даь тӀадиллад ший даьцеи наьнацеи саг дика хилар. Дала йоах Къуръан тӀа тӀаккха: нагахьа санна хьо дийна волаш, из хьа да-нана, хьо 15-ра ва а ваьнна, хьо хьаькъале а ваьнна, хьо кхетаме а ваьнна, хьо низах волаш дӀаэттачул тӀехьагӀа, из даи нанеи хьона дийна долаш дусе, е цу даьх-наьнех цаӀ хинна а дийна долаш дусехь, цу хьа даьгеи наьнагеи цар моллагӀа хьайга аьннача хӀаман духьал уфф аьле, доккха са даьккхе, хьай раьза ца хилар гуча ма даккхалахь, йоах Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха раьза а воацаш цу хьай даьнеи наннеи уфф аьнна, хьа доккха са даккха йиш йолаш ца хилча, хьай раьза воацилга Ӏа гучадаккха йиш йолаш ца хилча, е доккха са даьккха, е бӀарга оамалца, е кулг оамалца из хьа гучадаккха йиш йолаш ца хилча, духьал этта а этта хьай даьнеи наннеи, цу хьа даь-наьна дог духа а деш, Ӏа ийрча къамаьл дар, Ӏа хьай даьгеи наьнагеи бага юхаеттар, из тӀех чӀоагӀа хьарам даьд лакхе волча АллахӀа. Чувха ма белахь хьай даьи нанеи. وقل لهما قولا كريما, сий долаш дола, лерхӀаме долаш дола, кӀаьда долаш дола дош алахь царга хьай оалача хана. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, хьай оагӀув кӀаьда бе, къахетаме бе, дӀакӀалоттабелахь царна. Из фу яхилга да аьнна аьлча, кӀаьда мел йола оагӀув, хоза мел йолаш йола оамал гучаяккхалахь хьай даьнеи наннеи. Укх дунено кӀаьдбаьб хьона уж. Укх дунено тоӀабаьб хьона уж. Дезал ба гӀерташ, дезал баьхачул тӀехьагӀа уж кхебе гӀерташ, царна нафакъа даккха гӀерташ, къа а хьегаш, этта а этта. Цул совгӀа ха-зама дӀаяха, дегӀ эшаденна, могашалла эшаенна, кӀаьдбенна, таӀа, гӀелбеннаб хьона уж хьа даьи нанеи. ОагӀув беза хьона царна, йоах Дала, дӀатовш, кӀаьдвенна сага дӀа пена дӀатовш везаш санна, оагӀув еза хьона царна дӀатовш, къирсал долаш. ДӀатайжачул тӀехьагӀа чов еш, лазо веш бола оагӀув Ӏа кӀалоттабой-хьа. Царна оагӀув хилац хьона цох, царна гӀулакх хилац хьона цох, царна зулам хул хьона цох. Амма бакъда хьай къахетаме болаш бола оагӀув, хьай хоза йолаш йола оамал, хьай кӀаьда йолаш йола оамал Ӏа гучаяьккха, цу Ӏа хьай даьнеи наннеи гӀо дой-хьа цу дийнахьа. Из Ӏа гӀо дарга хьашт ба хьона хьа даи нанеи. Ӏайха дуӀа деча хана даим хьай даи нанеи дагалоацаш хилалахь дуӀанца. Къахетам бехаш хилалахь хьай даьнеи наннеи. Ӏайха дуӀан юкъе ала: «Веза хинна вола Даьла, зӀамига волча хана цу са даьси наннаси сох къахетам баре тарра бола къахетам тахан са даьгеи наьнагеи белахь, Веза хинна вола Даьла», яхаш, АллахӀага кхайкалахь. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийга хаьттачул тӀехьагӀа: «Ӏамалашта юкъе езагӀа йола Ӏамал малагӀа я, я РасулаллахӀ?» قال: «الصلاة على وقتها». Ший ханнахьа даь ламаз эггара дезагӀа да хьона, аьннад Даьла Элчано, Ӏамалашта юкъе, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам. قلت: «ثم أي؟» ТӀаккха малагӀа я, я РасулаллахӀ? قال: «بر الوالدين». Хьай даьцеи наьнацеи хьо дика хилар да хьона, аьннад Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьца, наьнаца дика хилар, царна духьал баге ца еттар, уж раьза хургболаш дола хӀама лахар, царна оагӀув кӀалбалар, лакхе волча АллахӀо хьа мел кхелла долча халкъа фарз да а даь, декхарийна Ӏа тӀадилла, кхоана къематдийнахьа лакхе волча АллахӀо дӀахо дола фарз хоатташ санна хоаттаргдолаш, нагахьа санна цунах хьо кӀалвуце, Дала хьона Ӏазап лургдолаш, иштта белгалдаьд Дала сийдолча Къуръан тӀа. Пайхамар волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа саг а вена: «يا رسول الله، شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله». Боккъала шийна гӀулакх де бокъо йолаш кхы Даьла вац, АллахӀ воацар. Хьо, Мухьаммад пайхамар, бакъ пайхамар хилар тешал даьд аз. Имане венав со. «وصليت الخمس», Дала тӀадилла дола денни бийсанни пхи ламаз даьд аз. «وأديت زكاة مالي», лакхе волча АллахӀо сайна деннача рузкъах, лакхе волча АллахӀо белгалбаь бола рузкъан закатан боарам, закатан дӀатенаб аз. «وصمت رمضان», Дала шера байташ бола парз мархий бутт кхаьбаб аз. Фу хургда сона цунах? فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар цунга тӀаккха: «من مات على هذا», хӀанз Ӏа хьаювцаш йолаш йола Ӏамал я а еш, цу Ӏамала тӀехьа ва а ваьха, цу Ӏамала тӀехьа дӀакхалха волаш вола моллагӀа саг, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, из вале а, вай дале а да-кх из тӀаккха, моллагӀа саг из Ӏамал хьа а еш, цу Ӏамала тӀехьа ва а ваьха, цу Ӏамала тӀехьа из дӀакхалха вале, «كان مع النبيين والصديقين والشهداء». Кхоана доагӀача къематдийнахьа пайхамарашца цхьана хургва из. ГӀазота байна болча нахаца цхьана хургва из. Бакълийна, шоай иманашкахь бакълийна болча нахаца цхьана хургва из, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала пайхамарий гӀазотий дарже оттаргва из саг кхоана къематдийнахьа. «ما لم يعق الوالدين», ший даьцеи наьнацеи из во хинна веце, аьннад Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьал мел лакха да, мел сийла оттадаьд цар шинне гӀулакх Дала. Из санна йолаш йола Ӏамал хьаяьчул тӀехьагӀа, лакхе волча Дала эггара лакхагӀа дола даржаш лу-кх хьона, нагахьа санна хьо хьай даьцеи наьнацеи дика хинна вале. Даьца, наьнаца дика хилар, цу даьннеи наннеи саг мутӀахьа хилар, даьннеи наннеи мутӀахьа хилар хинна Ӏец из. Из АллахӀана мутӀахьа хилар да. ХӀана? ХӀана аьлча, цу даьца, наьнаца дика хилалахь, цу даьцеи наьнацеи къахетаме хилалахь аьнна, амар деш вар АллахӀ ва. Из вайна декхарийна даь тӀадиллар АллахӀ ва. Нагахьа санна вай цу даьцеи наьнацеи къахетаме долаш, хоза оамал, гӀулакх йолаш вай хуле-хьа, тӀаккха из даи нанеи раьза даьр хул вай, да-нана раьза дарца АллахӀа а раьза ваьр хургда вай, إن شاء الله تعالى. Лакхе волча АллахӀо цу даь-наьна болх мел лерхӀаме оттабаьб аьлча, цу даьцеи наьнацеи дика хилара гӀулакх, оамал мел сийлахь оттаяьй аьлча, Дала халкъа юкъе эггара базагӀа баь, эггара сийлахь баь бола пайхамараш, цу пайхамараш хьехабеча хана, цу пайхамараш Дала куц оттадеча хана, эггара лакхахь, эггара сийлахь дола гӀулакхаца, оамалца царна куц оттаду лакхе волча АллахӀо Къуръан тӀа. Дала йоах тӀаккха: «وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا». Из Яхья пайхамар хьоахавеча метташка йоах Дала, цу Яхья пайхамара куцаш хьехадеш дола аятагахь. Из Яхья пайхамар ший даьцеи наьнацеи дика вар из, йоах Дала. Хьал, кхы мел долча куцал хьалха а даьккха, малагӀа куц оттаду Дала? Из пайхамар хилар, из сий долаш хилар, цун оамал дика хилар, цун гӀулакх хоза хилар. Из АллахӀ раьза веш дола оагӀув геттара цун лакха сийлахь хилар. Дала йоах, ший даьцеи наьнацеи дика вар из. Кура вацар из, Ӏаса вацар из. Ӏийса пайхамара йоах Дала тӀаккха Къуръан тӀа: «وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا». Лакхе волча АллахӀо пайхамар ваь вайтав ше, лакхе волча АллахӀо элча ваь вайтав ше, аьнна. Дала ше пайхамар ваь, ше элча ваь хилар Ӏийса пайхамар хьоахадаь ваьнначул тӀехьагӀа аьннад Дала: «Сай даьцеи, сай нанацеи», аьннад цо, да волаш мишта хиннав из, нанах хьаваьккхав из Дала, «сай нанаца дика волаш, сай нанаца къахетаме волаш ваьв со Дала», аьннад Ӏийса пайхамаро, عليه السلام. Из масала Дала лакха оттабаьб даьи наьнеи болх. «فمن عق فقد عصى». Цу даьнеи нанеи мутӀахьа хинна воацаш, царца во хинна волаш вола саг АллахӀана Ӏаса хинна саг ва из. «ومن عصى ندم وخسر». А Ӏаса хинна волаш вола саг, из дехке а варгва, из декъаза а варгва. Дала йоах Къуръан тӀа: «واعبدوا الله», АллахӀа гӀулакх де. «ولا تشركوا به شيئا», цу АллахӀаца новкъост ма тоха. Эггара динагахьа керттера латташ дола хӀама да-кх ер. Сага кхы мел болча нахах хьакъоаста а ваь, бусалба наьха тоабан чу вугаш дола хӀама да-кх шахӀадат. Даьла цаӀ варе, пайхамар бакъваре. Цул лакхагӀа, цул сийлахь болх бац бусалба сага. Цудухьа Дала эггара хьалха хьоахабу из: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا», АллахӀа гӀулакх де, АллахӀ цаӀ ве. «ولا تشركوا به شيئا», цу АллахӀаца новкъост ма тоха цхьаккха хӀама. «وبالوالدين إحسانا», даьца-наьнаца дика хила. Хьал, сенах, сенца дувзадаьд Дала. Укх динагахьа хьо даиман цӀаккха араваргвоацаш йолаш йола жожагӀатен чу гӀоргвоацаш, араваккхаргволаш дола дош да-кх шахӀадат. Со бусалба веш дола дош да-кх из. Из хьадоала ца деш, кераста волаш хьо волча хьо даим жожагӀате вала везаш. ШахӀадат хьо хьадоаладаь ваьнначул тӀехьагӀа, цу Даьлаца новкъост ца а тохаш хьо хинначул тӀехьагӀа, хьай даьцеи, хьай наьнацеи дика хилалахь, йоах Дала. «ففي رضا الوالدين», даи нанеи шиъ раьза дарехьа, «رضا الله تعالى», лакхе вола АллахӀ раьза вар да хьона. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, а йоах: «رضا الله تبارك وتعالى», лакхе вола, беркате вола АллахӀ раьза хилар, «في رضا الوالدين», да-нана раьза хиларехь да хьона. «وسخط الله تبارك وتعالى», лакхе вола АллахӀ эгӀазваха хилар, «في سخط الوالدين», хьа даи нанеи хьона эгӀаздаха хилар да хьона. «وإن رضا الله تعالى», лакхе вола АллахӀ раьза хилар, «يزيد في العمر», хьа дунен чу йоаккхаш йола ханагахьа соввоаккхаш хӀама да хьона. قال صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано а аьннад: «الرجل ليحرم رزقه», сагах Дала рузкъа юхатох хьона, «بالذنب», Цо даь къа бахьане يصيبه, цо хьадаь къа бахьане лакхе волча АллахӀа цунна хьожадаь дола рузкъа юхатох хьона. ولا يرد القدر إلا الدعاء, лакхе волча АллахӀа сага оттаяь йолаш йола кхел, цамагарца яле, къелца яле, кхыбола дунен бола баланца яле, Дала хьона оттаяь йолаш йола кхел юхатохац хьона, аьннад-кх Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лакхе волча АллахӀага хьаста а ваьнна, веза хинна вола Даьла, къахетаме ва-кх хьо, комаьрша ва-кх хьо, гешт делахь сона, балех лоравелахь со, яхаш, АллахӀага хьо хьаставаларо мара. ولا يزيد في العمر إلا البر. Дунен чу Ӏа йоаккхаш йолча ханагахьа сов воаккхац хьо, хьай даьцеи наьнацеи хьо дика хиларо мара, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Муса пайхамарга йоах Дала: يا موسى وقر والديك, хьай даи нанеи, хьай даи нанеи базбелахь, лерхӀам белахь цар, сий делахь цар. فإنه من وقر والديه, ший даи нанеи базбаь, царна лерхӀам баь волаш вола саг, مددت في عمره, цун дунен чу йоаккхаш йола ха яхьергья хьона аз, ووهبت له ولدا يبره, дунен чу из волча хана цун дезалхо лургва хьона аз, из дезалхо цунца дика хургволаш. ومن عق والديه, амма бакъда ший даьцеи наьнацеи дика хинна воацаш вола саг, قصرت عمره, цу дунен чу йоаккхаш йола ха лоацергья хьона аз цун, ووهبت له ولدا يعقه, цунца муамала лелаергйолаш, цунца къахетаме хургвоацаш, цунца бирса шога хургволаш йола дезалхо лургва хьона аз цун, йоах Дала Муса пайхамарга, عليه السلام. Цудухьа хӀара саго шийна фу де деза аьнна аьлча, ший къа лургволга ховш, ший воккха хургволга ховш, Дала ваха дунен чу дийна вутияхь. Ший къа валарна тахан могаш волаш, маьрша волча хана кхоачами, кечами бе беза цо. Кхоачами, кечами сенца бе беза аьнна аьлча, шийна хеташ, шийна мотташ долча хӀаманца ца беш, Дала яхаш долча хӀаманца. Лакхе волча АллахӀо эггара аттагӀа дар, эггара хозагӀа дар, эггара беркатегӀа болаш дола хӀама мара белгалдаь дац вайна. Цул дикагӀа цхьаькха даа долаш, лакхе волча АллахӀо хӀама белгалдаь дац вайна. Вайна белгал мел даь долаш дола хӀама хоза долаш, атта долаш, белха тӀехьленгахьа вайна даькъала долаш, дика долаш хӀамаш да вайна Дала белгалдаьраш. Цудухьа хьай белха тӀехьлен, хьай къа валарна, со къа венначул тӀехьагӀа сона ваха накъадаргда ер яхаш, доккхий цӀенош деш, хьарам, хьанал къоаста ца деш ма хилалахь. Со къа венначул тӀехьагӀа сона даа накъадаргда ер аьле, хьарами, хьанали къоаста ца деш, ганзаш вӀашагӀъетташ ма хилалахь. Даьлах кхераш хилалахь, Дала яхаш долча хӀаман тӀа хилалахь, Дала яхаш долча хӀаман тӀа хьо мел волча хана, хьона мел болаш бола кхоачам АллахӀо бергба хьона. Дала яха яхаш, Дала хьона декхарийна даь белхах болх ба хьона, хьо хьай даьца-наьнаца дика хилар, хьо хьай даьца-наьнаца дика хуле яхьа, тӀаккха лакхе волча АллахӀо хьона дезалхо лургва хьона, хьо воккха ма хиллинге хьа, хьоца дика хургволаш, хьоца къахетаме хургволаш, хьоца кӀаьда оагӀув лелаергйолаш. Даи нанеи даим дийна дахац шоана. Из даи нанеи дӀадаьнначул тӀехьагӀа саг дехкевалар, из дика дале а, тӀехьа да из. Из дийна болча хана царга хьажа-хьажа, уж раьза а баь, царга гӀолла ялсмале яккха аьттув болча хана, цу вай даьзи нанази яхаш дола хӀама фуд ха а хьош, царга ла а дувгӀаш, царна духьала къамаьл ца деш, вай оагӀув къахетаме кӀаьда беш духьал гӀо вай, вай цу даьнеи нанеи. Чу а даха, фуннагӀа мел оагӀув вай хӀанзалца оамал лелаяь яле а, тахан чу а даха, цу вай даьна-нанна тӀа а даха, хӀанзалца аз шунца мел оагӀув лелаяь яле, таханарча дийнахьа денз хувцалургва шоана со, оаш яхаш долча хӀаман тӀа хургва шоана со. КъинтӀера довлаш сона, аз шоашта мел леладаьча харц сона, аьле, хьакъинтӀера бах вай уж даи нанеи. Кхоана Ӏуйранна баьхача мега бецаре, а кхоана Ӏуйранга дов да аьнна, хоамашта ба вайга Дала байта. Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, цу даьхеи наьнахеи хьийга ма хьийгавий. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, наьна керахьа воаллаш, ялх бутт баьннача хана да дӀа мел кхелхавий пайхамар, дунен чу воаллача хана да воацаш, бо долаш дунен чу ма ваьннавий. 6 шерага кхаьчача хана нана яа енна, эггара нана яа езаш, эггара наьна йӀовхал чам болаш кхаьчача хана, из фуъ хайнача хана нана дӀакхелха ма висав Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ше воккха а хинна, пайхамар а хинна, Ӏалайхи ссалату вассалам, дин доаржа а даь, дин лакха а даьккхача хана, ший нана йолча зерате ва а ваха, каш тӀа а ваха, вийлха ма вийлхавий Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ше вийлха а вийлха, из велхар бахьан цун гонахьа мел бола асхьабаш ма бийлхабий. Вай даи нанеи болчар дийна ма бий тахан. Болаш ма бий вай уж. Дала дика ма даьдий вайна уж хьабенна. Баьнчеи, даьчеи чу а даха, таханарча дийнахьа денз царна, цар царна хувца а денна, къахетаме долаш, кӀаьда-мерза долаш, цар ла а дугӀаш хила вай. ТӀехьарча заман, тӀехьарча заман белгалонех белгало я хьона, йоах жайно. Ший даьцеи наьнацеи дезалхочун самукъадалар кӀезига долаш, ара бӀарг лесташ, новкъостаца йоаккхаш йола ха, хозагӀа хеташ, даьца-наьнаца Ӏохайна яьккхача ханал. Из дика яларе из оамал, къематден белгалонех белгало яь оттаргьяцар шоана из. Моча наькъа тӀа хьоахаяь оамал я из. Саго шийгахьа ца лелаеш багӀа йолаш оамал я из. Цудухьа чӀоагӀа, чӀоагӀа тоам бар вайна. Вай тахан, вай даьшка ладувгӀар, вай ноаношка ладувгӀар, цар фу яхар хьажар, царна дуӀа дар, царна маьл кхайкабар, царна сагӀа далар, нагахьа санна уж дийна бале, уж раьза бар, уж дӀакхелха бале, цар лелаяь йолаш йола гаргало лелаяр. Цар новкъосташка дӀа а даха, цар зерат а даь, цар лерхӀам бар. Лакхе волча АллахӀа да-нана раьза де. Царга гӀолла ялсмале яккха. Царга гӀолла из АллахӀ раьза хилар лаха. Иман лолда вайна, кхетам лолда вайна, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.